Welcome to my pet party! Let's dress up my cute pets and get them ready for the tea party and the music party! Well, let's get moving! Let me help you freshen up, Molly! Go to a party without looking amazing, right? Sophie, wanna create a new look? Thank you.
tall. They'll like my suit for sure. Looks
to the tea party? Ron, why not try something new? The blank spaces, that's start the awesome. Music part. Click on another musician and drag more rhythm blocks to create a new song. La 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 la
It's our tea party time! Ha ha ha!